E le gata na maua ai lau mea aoga, ma e faalogologo i ai i mea faavae, mea moni lava mea ia e talanoa mai toeaiina ma olomatua. At the same time, o lo o e fesoasoani e train le mafaufau o lou tama ma lou tina ina ia aua ne i galogalo mea. Ia manatua mea, ia manatua outou foliga, ia manatua foliga o tagata, manatua igoa o tagata, aiga o tagata. O le taua lena o le fetufaaiga lea tou te faia nei. Because we did it. I did it with my grandfather who passed away at 106 years old. O isi ou matua, o isi ou grandparents, e maliliu i le 90 ona Umi ia o soifua o nei tagata. O le meaalofa foi lena a le Atua i ai. O lou tama matua, lea ala na ou faamatala le mea lea leaga o lea ou te i ai i le mataupu lea o tama ma tina matutua leaga lea sa lotea i le ma talanoaga ma le faletua ia Emele i le tele o nai tama ma tina matutua o lo o faaputuputu pea a latou seleni ia ma sailiili avanoa e invest ai mo nai o latou fanau ma fanau a latou fanau. O le taua o le mea lea sa matou faia i le toeaina matua lea o le matou, o le tama o le matou tina, o Soalo Tovao Leutele mai Falefa ma Samauga ma le Fagaalii ma le Faletafa ma i i le Gagaifo o Mauga. O le tele o taimi matou te e tusitusi, oi ma se api ma se peni, e tusitusi i lalo mea o le nuu lenei ma le itumalo. O gafa lava patino i lo matou lava aiga ma sootaga i le nuu ma le itumalo ma isi tausoga o le toeaina ma o fea na o faiava ai ma nofotane ai ma tautua ai ma faatino ai le latou tautua seia oo lava ina valaau i le Atua. Le toeaina matua la lea o Soalo, Tovao lea Leutele. O le tama o lou tina. Ena maliu le toeaina lena ua 106 ona tausaga. A o le tele o mea taua sa ou aoaoina mai i matou uma o ma o matou uso. A matou le aoga e fai mai le tala e fasi matou e le matou tama ma le matou tina ma tuli faamalosi o le aoga. Ae fai mai le tala a Soalo, o ia le faia tamaiti. O le poto e le o se tou poto. O le poto o le mea a le Atua. E alu le matou tina ae foi mai, o matou taaalo atu i le malae. Taaalo tele fua vaeatu le faafofoga a le atunuu, o lea faatoa tai 6, tai 5 tausaga. Ae vaavaai mai i le itutino sa tulou le faafofoga a le atunuu, o la e nonoa atu i le fasi ieie ma le fue seina la e tautau mai ai. O le a le mea lea ua fai? Ua pelitome le toeaina tama ia matou uma. O le pelitome faa-Samoa lena, o le taotoga faa-Samoa lena a le atunuu. E le o se mea leaga. Sa tatou omai uma ai lava, a o le tele o nisi sa o i mea o fomai faaitumalo. Ia, mai le tele o na meaalofa na fafano mai e le toeaina ia te au. Na o au lava le tagata o le matou aiga na aoao ma tuu mai ai le taleni lena a le toeaina, ia ou iloa ai, faatino le taotoga lena i isi tamaiti uma o le matou aiga e le i maua le avanoa e fai ai e le matou toeaina ona ua tetete foi lele ona aao. A i ai la le tagata lena e le, na e felufeluai e le i uma ona fai faalele. Valaau mai. Valaau mai ia tou. Ioe, ua laga lou kalegi lena. Na ona faaigoa ai lava foi ma valaau au e le toatele o le matou aiga, o le ulo, o le alii o nofo ma tipi isi tamaiti ia vaeatu le faafofoga a le atunuu. Na maua ai lou faailoga doctor i ina i Ae tali, ae ata alii Seumanu o lea ou te fai atu, aua o taotoga ia na fai i aso ia toeaina. A o le mea sili ona taua ia te au, o matou sootaga faaleaiga. O folasaga a toeaiina matutua i nei mea o lauga, aua a e faalogologo foi i ai i toeaiina nei, e le tele ni upu. E. E le tele foi ni folasaga. Na o le lua pe tolu fuaiupu e pae ai le folasaga a le toeaina alu loa ma le lauga. E le umi lava. Ua faalava le tootoo, fai faaaloaloga, tali le sua, taape. Ua oo. O le tele lena o mea sa matou aoaoina mai i matua o matou matua. A o le isi mea na sili ona taua, aua o le tatalo lava lea a le matou tama matua e fai i taimi uma taimi uma, ina ua pasi mai ma le 70, 75, 80 tausaga, ou faalogo loa ua sui upu o le talosaga a Sooalo e fai i luma o le Atua. Le Alii e, faafetai i le tele o nei tausaga ua e aumai. Ioe. O lea ua pasi atu ma tausaga sa ou manatu ailoga e umi lou ola, ae ua e alofa mai ma faaopoopo pea aso o lou ola ma tausaga e tului mai. Ou te aioi atu i lau afio. Ia e alofagia lou mafaufau ia matala i taimi uma. Ia ou iloa ma malamalama lelei e aunoa ma le faapogisaina o lou mafaufau. Upu na o le tatalo, ia uma atu lena ua 80, 85, 90, 95, faasolo i 100, e le mafai lava ona tuua e le toeaina o Sooalo upu ia o lana tatalo. A ua e manao mai loa ou te alu atu, ia ou alu atu malamalama. Aua ne i ou faavalevalea, ma ou savali i le ala ma amo lou ie ma ou telenoa, ae faamataga ai lau fanau ma lou aiga. Upu ia e le mafai ona galo ia te au. O le a le mea na fai? Uma le 100 tausaga, 101, 2, 3, e oo lava i le 106 tausaga o Sooalo, o lo o malamalama pea lona mafaufau. Leai se mea ua galo ia te ia, se igoa o se isi o i matou uma. O le toatele o le matou fanau ma le fale fanau a le toatele o tagata na tupuga mai i sulugatiti o le toeaina lea. Leai ma se mea na galo. And his wish was granted by our Heavenly Father. Ioe, na faia e le Atua ma faatupu le vavega lena i le toeaina lea. E le i mai foi, leai se gasegase, ina ua afu lava le soifua, taoto ai lava. Ma oo le taimi na ua valaau uma le toatele o i matou, omai lipoi le toeaina ma fai ana tala, o ana mavaega ma ona saafiafiga, o ona aualofa ia i matou ma le toatele o le aiga. A oo oo uma i ai tala a le toeaina lea. Ia na taumafai atu lea o lou tina e fai lana ipususu, sa manao mai se ipususu, ae te i loa ua toe fai mai, faataatia le ipususu. Ua lava lea, o le a ou malolo. O le moiini atu lava lena o mata o le toeaina, ma uma atu ai lava lana manafa. O faapea lau tala, i le aso na ou molimau ai i le o le toeaina na faamanuiaina ma tali mai le Atua i lana tatalo, ia aua ne i valea i luga o le fogaeleele. Aua ne i galo se mea ia te ia. Aua ne i alu alu i le auala ua tautalatala ia te ia, e iloa ai ua oo mai tausaga matua o le tauafiafi o le soifua. Ma ua oo ai la i mea na o le galogalo o mea. Ia, pe o le tala foi lele e fai i toeaiina ma nai loomatutua ina ua amata ona fasafasa. Ioe, o tupuga mai la ni tagata e lelei tele faiai, ma lelei mafaufau, ma lelei fatu ma loto. Ioe, pei o le toeaina lea. Ia, maua mai ma lau kalegi lena. Ia, o le taleni la lena lea na tupu ai loa ma le pisa ma le vevesi e le matou aiga. Ua maliu atu Sooalo, a ua aumai le taleni ia te au e faamama ai ia tupulaga o le matou nuu ma le matou lava aiga. Ia, ua uma nei la ona fai le taotoga o le isi aualii toalua. Na fai muamua lava i ou lava uso, tino ma ae e manava mai si ou tinā ua tuua lana aoga. Taunuu mai i le fale le tamaitai faiaoga ae feei loa ma le aualii ia. Ia, o le fai faataitaioa Enosa ia, faataitaioa Tanielu latou ia. Fai mai loa ma le tala a si o matou tinā. O le a le mea ua fetagisi ai tamaiti nei? Fai mai, ia le isi ou tuafafine ia Faamausili i Nivaga, ma le isi ou tuafafine ia Teodorina. Mai, ia u feei tamaiti, ia o ai foi se isi? O le alii le gale. O le alii le gale ua nofo ma takipi tamaiti. Fai mai le tala a lou tinā, takipi faafefea? Fai mai, na ua nofo faataitai ia taotoga foi na fai e sou alo i aso ia. Oh, se na alu latou lou tinā i fafo sau maala, a ua alu latou i tua o le isi matou fale la i ai, ou nofonofo ai i ina ae faapa loa ma lau vailima. Alu atu lou tinā, tau ai solo atu maa ma ou aloalo mai i le pogisa. Mai te vaavaai ai i le po lenei, ou te vilia atu ai ia Patu. A o le taimi lena o leoleo Patu, Patu Ativalu, ia ma le matou tama foi ia Tuiataga Asi i Ekeni. Au vili tai ia Asi, ioe. Kuli mai se fana pusi e loka atu oe ua e nofo, tago loke tino o tamaiti. Fai atu, o le a le mea na le vilia ai ia leoleo i le taimi lea na loke ai tou tama matou. Lea na fai ai taotoga faaletonutonu a le tou toeaina lea ia matou. Ia, ae fai mai le tala a si ou tinā, o mea ia na fai e toeaiina matutua e malamalama ma atamamai. O fai atu, ua uma ona aoaoina lelei au e le toeaina lena i le faiga o le taotoga lea. O le mea la na tupu i le po lena, e le nofonofo lelei le loomatua. O lea o le a tapena e ave tamaiti i le falemai, a, a o ai se fomai o, o tiute i le po lena, a. O lona uiga e vili ai ma leoleo mai loa loka atu au. Ae oso mai loa ma le isi o uncle. E oso mai si o uncle fai mai, ia la mea la ave fua tamaiti i le falemai. Alu se isi gatai i le lomatua i si teine o le faletua o Vaoiva. O Vaoiva o le faletua lena o le toeaina o Sapio. Ia, o ia o le mea o le district nurse. Ia aami loa ma Vaoiva, sau loa ma Vaoiva. Suesue atu i luga ia ia ie o le aualii ia o Egosa ma Tanielu. Suesue atu, fai mai le tala, fai mai le tala a le, a le district nurse ma le, o le tamaitai tausi soifua faaitumalo, fai mai, ae, o lea e lelei, o le matua lelei o le lima o le tagata lea na kipia le aualii. Ia ua sefe ai loa ma au i le po lena. Sefe sa oe ia ma le fomai i le po ma le Doctor Savea i le. Ia na, na ola mai lea o si o ingoa mo Doctor, o Doctor Savage. E le kali e lau ia faapea outou se tala sese le tala ou te avatu. E le se tama'i ori o le tala faamaoni o la e faafofoga lou aiga ma le Atua o la e silasila mai ma le toatele o tagata fai mai, sole, ka matautia nga na fofo na fafago e so alo langa langa mea alofa ma tamai popi ua ta'u la mea o tama'i nei finau mea o tama'i popi ua vai mea na fai e toeaiina ah. Ia o mea o poto faanamua na Ia ua le o oo mai le vaitaimi lenei ua le toe fai e loka ai le tagata pe a toe fai se sini ia mea faapena faapea e charge oe faapea o le o le o le body mutilation po o le a le igoa o le mea lea ou te vaavaai atu. Ia tala tatou te talie ai foi ma avatu ai le le faamalo ia i latou o lo o faia le galuega lelei lena o lo o vaaia nai o tatou tama ma tina matutua tautuana ma outou. Taimi foi lenei o le tau malulu, ia e poia gofie nai o tatou matua matutua aemaise foi le fanau laiti i le tele o gasegase. O le a tatou o i le malologa, foi mai, faaauau ia le gagaifo faiva. Leiatau Savea Seiuli, ia faapea foi le tofa ia Fofoga Mua po o le fetalaiga foi ia Seumanu Francis Ioane o le tatou producer o le tatou polokalame. O le a.